Райсом Цӕгат Ирыстоны у стыр бӕрӕгбон. 115 азы ӕххӕст кӕны дунейыл зындгонд инӕлар, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мамсыраты Хаджумары райгуырдыл. Йӕ фыдыуӕзӕджы хъӕу Ольгинскӕйӕн ацы бон у уӕлдай ахсджиаг. Арӕзт дзы ӕрцӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Куыд цӕттӕ кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ нӕ зындгонд ӕмзӕххоны юбилеймӕ, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Йӕ ном ӕрмӕст нӕ республикӕйы хъуыстгонд нӕу. Инӕлар Мамсыраты Хаджумар, Советон Цӕдисы хъӕбатыр. Дунеон историйы йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд. Хӕстонтӕн нырма бирӕ азты уыдзӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йе сгуыхтдзинӕдты кой абон дӕр ма кӕнынц, йӕ номӕн ӕмбӕлгӕ кад кӕнынц. Ольгинскӕйы скъолайы та, уӕлдайдӕр. Мамсыраты Хаджумар ацы хъӕуы райгуырд. Йӕ номыл ам ис чысыл музей дӕр. Фенӕн дзы ис йӕ къамтӕ ӕмӕ историон гӕххӕттытӕ. Ӕмбырд сӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕй кодтой. Музейы ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕхицӕн хӕсыл нымайынц кӕстӕр фӕлтӕрӕн се сгуыхт ӕмзӕххоны тыххӕй дзурын, амонын, хъахъхъӕнын хӕстонты кад. Скъоладзаутӕн ацы бӕстыхайы саразынц экскурситӕ. Фыццаг къласмӕ чи бацӕуы, уыдоны фыццаджыдӕр базонгӕ кӕнынц ацы музейы экспонаттимӕ. Мамсыраты Хаджумар гуырӕнбон та алы аз дӕр ӕгас хъӕуӕй сбӕрӕг кӕнынц. Ольгинскӕйы скъолайы дружинӕ дӕр, уӕртӕ нӕм ногдзаутӕ куы уыдис, уӕддӕр уый ном хастам, стӕй ма ныр та азы размӕ та нын официалон ӕгъдауӕй не скъолайӕн йӕ ном радтой ӕмӕ не скъола абон астӕуккаг скъолайы номыл у. Дзӕуджыхъӕуы архивон службӕйы Мамсыраты Хаджумары тыххӕй бирӕ историон гӕххӕттытӕ ис, кӕм службӕ кодта, цӕмӕй, цӕй тыххӕй ӕмӕ кӕд хорзӕхгонд ӕрцыд ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Ӕрбарвыстой сӕ Хъахъхъӕнынады министрады Подольскы архивӕй. Фенӕн дзы ис йӕ дипломтӕ ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм къамтӕ. Ацы гӕххӕттытӕн аргъ нӕй ӕмӕ сӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Музейы кусджытӕ саразынц равдыстытӕ дӕр ӕмӕ сӕм ӕрбахонынц хъӕуы хистӕрты ӕмӕ кӕстӕрты. К юбилею Мамсыраты Хаджумары юбилеймӕ ацы аз мах сног кодтам фароны экспозици. Бафтыдтам ма йӕм ног ӕрмӕг. Адӕм та йӕм фенынмӕ ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзысты. Ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Ӕрбахондзыстӕм та ахуырдзауты дӕр. Бацӕттӕ кодтам ӕрмӕджытӕ сайтмӕ ӕмӕ республикон газет «Северная Осетия-мӕ». Фӕлӕ уӕлдай стыр хӕзна у Хаджумары райгуырӕн чысыл хӕдзар Ольгинскӕйы хъӕуы. Бирӕ азты йыл адӕм быцӕу кодтой, кӕмӕндӕртӕн-иу йӕ уавӕрӕй сӕ цӕсгӕмттӕ ссыгъдысты. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ дӕсгай азты хӕдзар-музей заууат уавӕры уыд, каст ӕм нӕ уыд ӕмӕ быронӕй байдзаг. Ӕхсӕнадӕм йе ргом куы раздӕхта, уӕд ӕй бафснайдтой, бырӕттӕ раластой, фӕлӕ та ууыл куыстытӕ бамынӕг сты. Фӕлӕ ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы сгарджыты сӕйраг управлени, активисттӕ ӕмӕ меценатты ӕххуысӕй хӕдзар райдыдтой цалцӕг кӕнын. Куыстыты фылдӕр хай ныридӕгӕн конд фесты. Хӕдзар ссыгъдӕг кодтой, сцалцӕг ӕй кодтой. Ныр зилынц кӕртмӕ, ам фӕнд кӕнынц чысыл мемориалон комплекс саразын, Хаджумары бюст дзы сӕвӕрын, йӕ майдантӕ равӕрын. Хӕдзары ма саразынмӕ хъавынц къамты ӕмӕ сгуыхт хӕстонты гӕххӕттыты равдыст дӕр. Национ музейы разамынд цӕттӕ у активисттимӕ ӕмгуыст кӕнын хӕдзармӕ базилыны хъуыддаджы. Ермана Барбашова поле заммана искодтой, нӕ Плиты Иссӕйӕн дӕр скодтой. Хаджи-Умар Мамсуровы ном дӕр у тыхджын лӕг у, бирӕ зӕртӕ бакодта Уӕрӕсейӕн стыр хӕсты. Ӕмӕ дарддӕр кӕндзыстӕм хорз хабӕрттӕ. Йӕ номыл дӕр турниртӕ дӕр кӕндзыстӕм борьба йӕ алы аз. Фӕлӕ ӕнӕлыггондӕй баззад ӕндӕр фарста, чи кӕсдзӕн хӕдзармӕ, кӕй бӕрны уыдзӕн, хъӕугӕ куыстытӕн ӕхца чи дӕтдзӕн. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй хӕдзар-музей у национ музейы хай. Музейы та загътой, иуӕй сӕм бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕй нӕй, уый, иннӕмӕй та сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр нӕй. Сӕйрагдӕр фарстайӕн, кӕй бӕрны ис Мамсыраты Хаджумары хӕдзар, дзуапп раттын сӕ бон не сси. Афтӕмӕй та, цӕмӕй музей куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса, уый тыххӕй хъӕуы закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, экспонаттӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры дарын ӕмӕ музейы кусджыты ссарын. Ӕркӕсинаг фарстатӕ бирӕ ис, дзуапп та сын нӕма ис. Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.